Abajo tiene del los pie. ojitos. Está bostezando. Ay, mira, lo de la hojita, bebé. Ay, está como que moviendo los pies, creo. Y los brazos, mira. Hizo una cara. Sí, es que yo no le gusta que me acueste a ese lado. Y puede ver que casi está para bostezar aquí. Y ya ahí lo hace. Ajá. Qué bella mi ternura. Y después de eso